Tu interruptor se apaga constantemente o hace ruidos extraños. Esto podría ser una señal de que está sobrecargado. Un interruptor está diseñado para soportar una cierta carga de corriente. Si conectas demasiados dispositivos a la misma toma, puede sobrecargarse, lo que lleva a fallos o incluso a un incendio. Si notas que un interruptor se apaga o se calienta, asegúrate de reducir la carga conectada. Para cargas mayores, considera añadir más interruptores para evitar sobrecargas.